Okay, mag-i-edit tayo or magti-trace tayo ng drawing gamit ang Ibis Paint. So, dapat na-picturean nyo na yung drawing nyo. Okay, so open nyo po yung Ibis Paint. Ito yun, no? Para siyang letter P, IP, yan. Open nyo yan. Kung may lumabas na mga ganyan, i-close nyo lang yan. Dapat ganyan na itsura. So, open nyo yung My Gallery. So, My Gallery, syempre, pag bagong install yan, wala pang laman yan, okay? Sa akin, medyo may konti na. Yan. So, next, click natin tong plus sa baba. Sana makita nyo yan. Kung hindi, ay buksan nyo yung mga mata ninyo. Plus sa baba. Ayan o. Yan. And then, maglagay tayo ng size para mas maganda. Gamit tayo ng A4. Ito A4. Pindutin nyo yan. Pindutin natin yan. So, ito na yung screen natin. Pwede nyo i-zoom out, zoom in, gamit ang dalawang daliri. Okay? So, ito yung, sa baba, makikita natin dyan yung parang layer. Tapos, may brush dyan. Close lang natin yan. Ito yung kulay. Pwede mong hanapin. Mamaya ayusin natin yan. Tapos, yung brush, pipili dyan, pwede rin. Pero, ang pinaka-safe dyan na gamitin is yung Dip Pen Hard. Okay. Next is import na natin yung drawing natin. So, punta tayo dito sa layer. Hanapin nyo yung camera. Ito yung camera, oh. Import. Hanapin nyo yung drawing nyo. Ayan, drawing. Resize nyo lang. Okay. Gamit ang dalawang daliri. Resize ninyo. Tapos, okay na, click nyo yung check. So, may lalabas dyan na ganyan, i-cancel nyo lang. Cancel. Tapos, ibaba natin yung opacity. Kasi nga, ititrace natin. Okay na siguro pag 40, ganyan. Tapos, dalawa na po yung layers natin dyan, no? 1 and 2. Itong ibon na to, ilagay natin sa baba. Pindutin nyo tong tatlong lines. I-drag nyo sa baba. Yan. Ibig sabihin lang yan, nakaselect yung bird na image. Dahil magti-trace tayo, dito tayo sa number 2. Second layer. Okay? Dito po. So, select nyo yan. Select po natin. Pindot lang tayo dito. Tap natin para mawala. So, gamit na tayo ng brush. Cancel natin yan kung may lumalabas. Dip Pen Hard. Pwede nyo balitan yung thickness. So, try natin. Yan, no? Pansin nyo, may gumuguhit na. Pwede nyo i-undo dito sa taas pag nagkamali kayo. So, pwede nyo ipaikot-ikot yan gamit ang dalawang daliri. At para matrace nyo ng maayos yan, gamit po tayo dito sa ito. Double check nyo to. Tap nyo yan. Dapat naka-maximum yan. Number 10. Okay na? So, trace natin yung make sure wala pong butas ha. Kunyari, ganyan. Walang butas yan. Okay, trace lang. Pag nagkamali, double tap, dalawang daliri na tap or yung undo. Sana masundan nyo. Or i-pause nyo lang yung video pag nagkamali. Or hindi nyo masundan.
Kunyari, ganyan, no? Gusto nyong burahin. Siyempre, gagamit tayo ng eraser. Ayan, no? Pwede nyo palitan yung size. Pwede nyo burahin. Kung nagkamali kayo. O, diba? Balik lang yung brush. Okay na. So, pansinin nyo, may drawing na tong layer 2. Layer 1, ito yung original drawing nyo. So, pwede nyo lang i-delete yan or i-hide. I-hide natin. So, ito na yung ating drawing. So, para kulayan yan, balik tayo sa layer. Maglagdag tayo ng layer, add layer. Make sure nasa itaas itong drawing, nasa baba yung dinagdag natin. Kasi yung dinagdag natin, dyan tayo magkukulay. Okay? So, ibalik natin yan. Hanapin natin ngayon yung bucket. Okay? Ito yung parang pintura. Bucket. Okay. So, click natin to. Yung color. Pili tayo ng color. Kunyari, kulay yellow. Tapos, igalaw nyo to. Papansin nyo, nagbabago yung kulay, no? Kulay yellow. Yan, yellow. Kung okay na, itap nyo lang dun sa drawing. Tapos, itap nyo yung portion na gusto nyo kulayan. Kunyari ito. Yan. O, diba? Nakulayan ka agad. Kasi walang butas. Pati yung pakpak. Gawin nating orange. Red-orange. Okay na yan. Itap nyo lang. Itap nyo lang. So, okay na. Nakulayan na. That is the basic. Para i-save natin siya as image, click nyo lang tong parang back and save image. Then, okay. So, makikita nyo na yan sa gallery ninyo. Siyempre, pwede nyo dagdagan nyo ng pangalan. Kayong bahala. Pwedeng text or brush mismo. Siyempre, black. Sulatan natin ang pangalan dito. Dito lang natin. For example, John Mark. Kunyari, pangalan mo John Mark. Ayan, John Mark. Yung pangalan mo nandito sa layer ni color. Pansinin mo pag ina-hide natin. Ayan na. Save mo na yan. Pwede na.